тустуулара Саха сирин Ой! Хайа да! Одерживает победу над своим соперником из Ирана Мартена Гиазичекой. Бу, уолу көрөн кеби. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, чуолаан спорду таптааччылар, эһиэхэ анаан саҥа буруолуу сылдьар спорт сулустара бырайыакпытын сүрэхтиибит. Бу биэриилэргэ эһиги көрүөххүт, билиэххит Саха сирин бастыҥ спортсменнарын, кинилэр күннээҕи олохторун, дьарыктарын туһунан сырдатан иһиэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ буолуҥ, сэргээн, сэҥээрэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Кини уонна характердаах. Астынан таххабын дьарык. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта көҥүл тустуу уонна хапсаҕай маастара, быраабылата суох охсуһууга кимиэхэ да иннин биэрбэтэх Таатта талааннаах дэгиттэр бөҕөһө Игнатий Андросов. Да, спортка аан бастаан эйигин ким сирдээн аҕалбыта, ким көҕүлээбитэ? Спортка то бастаан аҕам аҕаллаҕа дии. Тустууга илдьибитэ. Уонна убайым эмиэ тустууга дьарыктанар этэ. Онно бэйэбит дойдубутугар Дьохсоҕоҥҥо хаҕалаабыт иккиэн тустуунан мин үһүс үһүс кылааска киирбитим ол. Икки сыл дьарыктанан бараммын Чурапчинтиннаах школатыгар Игнат Михайлович Сосолятин халалтатынан дьарыктаммытым. Спортка кумирин кимий? Спортка я. Оттон оннук маннык кумир диэн суох буоллаайа. Явный атаак сөбүлээн көрөр холобура урут тустар эрдэхпинэ Адам Сатиева хайыыр этим. Так кини курдук туста сатаан. То больше кумирым урут кини буолла. Та билин оннук улахан кумир диэн суох. Ото UFC өттүгэр көрдөххө кимнэ ханнык байыс? UFC өттүгэр оттон больше тустуктар киирсэллэрин отто көрөөччүн уонна кинилэргэ ыалдьыам уонна кинилэр туох прием оҥороллорун иһин то кинилэр базаларыттан оннук бэйэбэр сөп түбэһэри ыла сатыыбын сеткаҕа үлэ атахха киирэн эрэ охсуулары оннуктары оттон көрөн үөрэтээччибин Психология төһө улаханнык оруолу оонньуур? То бу ММА көрүҥэр больше психологически киһи маннык бэлэмнэнэр уонна подготовительнай моменнар баалар буолла холобура миэхэ билигин хаамай ыараханым ол холобура бириэмэбин ууран тураммын күҥҥэ иккилиитэ дьарыктаныахпын наада буолла ити олох мээнэ уотах ити ынырыктаах элбэх бириэмэни ылар ынырыктаах элбэх сэниэни ылар буллаайа холобура иккилии чаас күҥҥэ дьарыктанаҕын тохтоло суох маны уу чөккөрөс буолуоххар дылы Ону ханна эрэ кыра травмалар баар буолаллар, микротравмалар. Ону барытын харахха симэн тураҥҥын дьарыктанаҕын оннукка. Анаконда уонна Волк диэн ити ааттар хайдах кэлбиттэр? Никнейм көдьүүллэр диэбитэ. Тренербит Баня, онно Иван Федорович, онно это хуох инейин диэтэхпитти. Онтон эн заяц буолаҕын, эн волк буолаҕын ити дьээбилээбитэ бэйэтэ пояс иһигэр. Онно миигин оннук суруттарам испит этэ тиийэ. Дьээбилээн баран онтон онтон оннук этэр буолбуттара. Онтон анаконда иэнэ буоллаҕына наар ити биир приемунан кыайталааччыбын. Анаконда диэн прием бар греблинг приема. Онон кыайбыппын кэнниттэн манна Николай Бестинов баһылаата. Инник диэн хоруйбутун кэнниттэн дьоннор эмиэ хорохтор инники буолбуттара. Урут буллаҕына оттон бэйэм эмиэ көрүнэр этим. Ыйаһын түһэрэр нэдиэлэбэр наар хайааччыбын. Онтон туохха көһөөччүбүн. Овощи, фрукты диэн курдук. Оннукка ыйаһыным үчүгэй баайдык түргэн баайдык хамсыыр буолааччы. Кэргэним өттүттэн оо улахан хайаабаттар, поддержкалыыллар. Аҕа гынным оттон хас күрэхтэһии кыайдаҕым аайы бэйэтэ эмиэ оннук туспа призовойдаах буолааччы. Убаһаҕа тиийэ ону биэрээччи. Наар маннык тайаан кэнники кэмбиэр оттон наар биэрэр оннук. Нэдиэлэҕэ то билигин үстэ сылдьа сатыыбын. Бу 5 сыл олох 4 сылды, 4 сыл кэриҥэ олох дьарыктаммат буола сылдьыбытым. Тохтоон хаалбытым, ол ахилбын быһан бараммын этэргэ барытын бырахпытым. Хапсаҕайдаабаппын даҕаны, тостубаппын даҕаны дьарыктаммат буолаабытым. Найааһыным иһин дэлби таххыбыта. Аны тутта-хапта тыына да сылдьарга ыарахан буолбута. Оттон бэйэм эмиэ залгар гайдык нэдиэлэҕэ үстэ-иккитэ сылдьар буолбутум. Онтон бу турнир буолар диэн тренерим Иван Охлопков хайаан да кыттыаххын наада диэбитэ. Онно онтон балтараа ый курдук дьарыктаннаҕым дьэ. Онно олох көтүппэккэбин. Онно Борис Федоров көмөлөспүтэ. Онно ол бойга бэлэмнэнэрбэр. Онно залга бар спарринг партнердарым бары. Төшө ба дигинэ дьарыга оһох киирдэҕим. Ну улаханнык быспаккалар, ханна эрэ улаханнык ханна эрэ маннык бэйэлэрэ поддавайса гына тонну дьарыктаннахтарай. Еще байдык формалар иһин киирэ сатаабытым. Спорт талбатаҕым буоллар Бэһин ата тыа хаһаайыстыбатын аҥар сылдьар. Сүөһү ыйгарыйтара. Аа, то сүөһү сылгы. Билин хаамай туохпут. Валюта булан туга. Туох, ото улахан булка сылдьыбаппын пока. Онно куска эрэ сылдьааччыбын. Андыга анды то бултуйбутум. Хаамай туох булт диэхин оттон холобура монуоктаан ылбаккын ытта үрэн аҕалбаат эйиэхэ ол иһиттэн олох туох биэрбитинэн булла. Ото хотуларга оннук буотаҕа улуу биһиэхэ илиҥ эҥэргэ холобура оннук байанай хайда биэрэринэн эрэ кэлэр. Барытын эмискэ спортан тохтоон хаалар. Онто больше ити трамба улахана. Трамба улахан олох барыта олох тохтообут буолар инники былааннарын барыта ыһылла алаллар. Онно тоҕо эмиэ кэлэммин дьарыктана сатаан диэн лучше маннык үлэлии диэмин. То иһин биир кыра дьахпыттан спортунан дьарыктаммыт буолан олох хайан оннук көлөһүн аҕалаан сылайдахпына сынньаммыт курдук буолабын то билигин холобура дьарыкка кэллэхпинэ барытын умнан туран олох хотулуохпар дылы дьарыктаннахпына олох салыбыраан таххыахпар дылы астынан таххабын дьарыктан. Аан бастакы кыайыыҥ хайдах Аан бастаан Чурапчыга үөрэнэ киирэммин интернат школаҕа наар туох күрэхтэһии буолааччы открытие сезона уонна закрытие сезона я тустууга. Онно Харааза кэлэмэн кыаттарбытым. Открытие сезона. Онтон ол үөрэх бүтүүтэ закрытие сезона диэн эмиэ күрэхтэһии буолааччы внутришкольнай. Онно бастаабытым. 30 киилэҕэ. Ол хайдар онно хаалаабыт төбөбөр. Бастакы медальбин онно ылыммахлаата. Ымама иһин биир холобура более психологически бэлэм буоллахына биирдэ киирсэхим буолла. Ыллыннаҕына киһи киирсэр көрүҥэ буотах. Онон хайаан даҕаны тустун, хайаан да киирсин диэбэппин. Бастаан для себя сылдьаллар булан көстөн иһэр. То улахан долгуйуу иһин хуох этэ. Онтон тоҕор отону манна хайаабатаҕым наоборот еще байдык заряд киирбит курдук этэ киһи өтө хаһытыыр, киһи өтө балейдыыр. Ону киһи иһин биир кыаттара уһуктаахпын маннык элбэх киһи миэхэ ыалдьа олордоҕуна диэн настрой баар этэ. Билиҥҥи туругунаан пахлаата киирсэр санаам суох. Онтон та хапсаҕайга энергайдык бэйэбэр киирсэ сылдьыам диэн саныыбын. Хапсаҕайга? Саха арена эмиэ интэриэһинэй баайы туох оҥорбуттара. Онно туох чемпион буоллаххына атын турниры кыайаҕын, оттон чемпиоҥҥа таххаҕын. Онно ол Айсен эмиэ кыайан баран миэхэ таххыбыта. Онно кими кыайбыта диэкини финалга Арбак Сааты кыайбыта быһыылааҕа. Арбак Саат Тувина Россия призеры сборнайга. Оттон Айсены кыайан бараммын Прокопий Петровтан киирсибитим. Прокопий Петров диэн убайбыт легенда буолла. То куруук тыгаһыннаах буолааччы кинилиин буоннайга да киирсэр этибит. Онно оттон удобнай оһох баар кыракый олох илиитэ уһун баайа атаҕа кылгас онно то сахаҕа баҕатыыр буолла. Оннук бириэмэ бүттэҕинэ систэһии буолар этэ ийэ. Маннык эрэ гынан биэрдэ. Илиим нэһиилэ тиийэр. Көхсө ынырык халыҥ. Кэтит аа. Онно кыракый здоровый буолан олох киһи атаан туппат даҕаны. Онно эмиэ убайбын кытта олох ынырыктаах киси буолбута. Дьарыкна дьот. Химбит үлэбит бу. Ата дьарыга хатаан дьуоппут, химбит залга барбыт. Ким эрэ хачайданар, ким эрэ ковёрдуур. Индивидуальный ну, конкретно бу дата, бой, соперник бар буолуоҕунан онно уже плановый үлэ барыахтаах. Тренербит бар, Иван Федорович. Кини тренер, и менеджер, и бойдар бартын элбэх үлэни оҥорор. Самостоятельный. Примерно билэбит бу. Маны оҥоруохпутун маны а тренердэр баалар. То киэн туттабын. Игнаты кытта билсэ дьарбын. Убай буойахтан кыратык улахан спортсмен мин бар. Онна дальше киссер билигин даҕаны буаннаах буоланан барта табыллыа диэн итэҕэл баар миэхэ. Мин санаабар кини уже туох отон уустук конечно кини өттүттэн эмиэ дүүгүн үс оҕолоох оҕолоро уже оскуола оҕолоро барыта өссө балыстаах десят ону барыта хаачыйга спорт диэҥэ уже да бириэмэ хаччы үтэлэһэн оҕолор буллаа дии билин дааны кэһэтэр онно гынан баран кини хаалан манна маннык гыныахтаатын бу хамнаны бу илиин маннык баары ону таххаҥҥын уже үөрэтэр этэ Ону мин бэйэм тустуум лаппа күүскэ биллибитэ Игнаттыын үлэ. Так киһи быһыытынан олох киһи киэн тутта киһитэ. Инник убай табаастахпыттан олуһун киэн туттабын. Любой момент көмөлөһөн советом лугунан баҕар. Уонна худургу аҕалы хиэри туму тутуһар, дьонноро таҕастаабат. Ол иһин. Так инник биир ту ытык шөйдү булсубут. Уонна дьарыкка постоянно күлэ-үөрэ кэпсэтэ туох эмэ киссий баа буллаана бэбэбитигэр хуруйсан маннык чугастыы охто буллахпытына хайаан даҕаны кэпсэтэн, телефоннаһан, советтаан оттон ол туох өссө төгүлүн инник табаастахпыт олох киэн туттабын. Дьара билигин Игнатий күрэхтэһиилэригэр саамай сөбүлээн туттар албаһын көрдөрүө. Анаконда диэн ааттаах мантан атахтаабыт түннэри оҕолорго көмүскэнэн баран Саамай сөбүлээн туттар приемум инник Анаконда диэн ааттаах. Дьиэ тутта сылдьабын бээ. Тоҕус тоҕуоннаах былырыын саҕалаабытым. Уонна быйыл буллаҕына бу табаарыстарым көмөлөрүнэн Петр Старостин Эркин строй тэрилтэ уонна бииргэ үөрэммит эмиэ Пантелеймон Наумов биригээдэтэ буолан бу иккис этээһин маһын быйыл киллэрдибит. Быйыл бу гааһым саҥардыы кэллэ. Аата быйыл ыарахан оҕус буолуо эһиил эһиил скорее киирэрим буолуо. Чурапчыга сип панелинан дьарыктанабыт. Сип панель оҥоробут. Бэйэбит оннук сыахтаахпыт. Уонна автомойкалар бааллар дии бэйэн киирэн суунал мойса. Былырыын эмиэ оннугу арыйбыппыт. Онно былырыыҥҥыттан эмиэ оннугу үлэлэтэ сылдьабыт. Очо урбаанньык курдук да билиҥҥи тылынан эттэххэ. Аа, тонну курдук хайыым. Онно улахан массыыналарынан дьарыктанабын. Ото ол үксүн ити кыһыҥҥы өттүтүгэр була. Уонна соторутааҕыта истибитим Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕун аатын булдум дии. Аа, ну Онно эҕэрдэлиибин. махтал аа. Эмиэ тон Ол хайдах ааспытый? Бэм соһуйан эрэ хаалбытым. Онно эмискэ ыҥыран бараннар тоннук туттарбыттара. Бастаан нэһилиэгим бочуоттааҕым биэрбиттэрэ, онтон улуус улуус киэнин биэрбиттэрэ. Оҕолоруҥ тугунан дьарыктаналлар? Кэргэниҥ? Кэргэним буллаҕына быраас, быраас идэлээх бэйэтэ. Оҕолорум буллаҕа 14 школаҕа үөрэнэллэр. Саха политехническай лицейга. Уонна инженернэй кылааска үөрэнэллэр. Икки улахан уолум. Биирим бэһис кылаас, биирим ахсыс кылаас. Уонна кыра уолум буллаҕына дьыссаакка сылдьар, Умка дьыссаатыгар. Манна оттон бу кухня буолуохтаах. Манна верандалаах, сразу таһырдьа ол онно выходтаах. Күөлү көрө. Аха. Манна оттон туох курдук дьиҥинэ прихожка курдук зал курдук хайааппын маны. Былааннаабыппыт даҕаны оттон кухня кыараас курдук диэннэр да биллибэт. Манан то зал буолуохтаах. Санузел то манна. Улахан билим маннык муода курдук буолбут. Холбуу да. Аха, то ванна, то уонна үөһэҥэ тээскэ эмиэ санузеллаах буолар. Онно манна хос биир хос баҕар манна зал гыныахпыт анараа өттө барыта кухняны кытта туох курдук буоларгын курдук гына өссө токуйдаан иһэр инибит манан иккис этээскэ таххаҕын иккис этээһэ бүтэн турар барыта ааннарым эрэ хаалан тураллар Сразу гаражка таххыахтаахпыт. Уонна Холбуу турар да. Аа, отон аа гаражка холбуу туран баран туох баар оһоҕум тугум барыта гаражка баар курдук гына. Аны дьиэҕэ миэстэ ылбатын гына. Манна теплый пол буолуохтаах. Игнатий киһи быһыытынан доҕор атас быһыытынан туһаамай чугас табаарыһым булла. Онно бу күн бүгүнүгэр дылы бу бииргэ сылдьабыт, бииргэ үлэлиибит, айабыт тутабыт диэххэ. Онтон кини спорка то биһи эрдэ тустан спортан тохтооппут, сэгидиэт сүрбэккибит диэн тохтооппут. Кини ону ситимин быспакка маннык дьаттынан баран испитэ. Баран баран испитэ аны ити уже улахан спортан тохтоон баран республиканы кыайбыта ити кэнники результаттар барыта спортан тохтоон баран кыайталаабыта. Онтон кини уонна характердаах характера күүстээх баайы онно били ньоҕой баай кини олох кыайабын диэтэ кыайар диэбит курдук билигин бу үлэтигэр эмиэ оннук билигин холоору билигин биһиги үлэ эйгэтигэр сылдьабыт үлэ бириэмэтэ диэбит курдук возраспыт онно дьабылла дии ону кини оннук эмиэ оннук характердаах онно оннук маны оҥоробут маны кыайабыт диэн биини настройкалааччы. То урут буллаҕына дэриэбинэҕэ атын секция да суох этэ. Оҕо барыта тустуунан дьарыктан курдук этэ. Ол иһиттэн биһи буолунай буолунан эмиэ дьарыктанар этибит буллаай. Билигин арай аҕайаабыт курдук көрдөххүнэ урут буллаҕына эр киһи уол оҕо барыта тустуунан дьарыктанар этэ. Оннук курдук бэһис кылааска интернат школаҕа эмиэ кэлэрбэр ынырык элбэх оҕо баар этэ. Билигин онтон хайдах эбитэ буолла это набора урут сүрдээх элбэх киһи тустунан дьарыктанар этэ. Мин сүрбэккэ хааспар эмиэ бүппүтүм тустан дигинэ. Травма бөҕөнү ылар этим. Уонна онтон урут холобура хамнастаммат ини билигин холобура бу тустар уолта бары хамнастаахтар эм була. Эрдэ баайы семья буол сүрбэ ааспар семья буоллаҕым дьэ онно иһин биир уже үлэлиэххэ хамныхха наада этэ. Уонна сиспэр улахан матарааммаламмыта. Сиһим олох кыайбат буола хаалбыта. Онтон тустан бүппүтүм. Онтон сүрбэ сүрбэ биэс сааспар республика чемпионатыгар кэлэммин кроссфит Триумфка үлүү киирбитим. Сүрбэ биэс саастаах этим, онно сүрбэ алта, сүрбэ биэс сааспар Триумфка үлүү киирэрбэр онно эмиэ биир дойдулааҕым быраатым Мочкин Гриша кроссфит ол хаҥанан наһаа сайдан эрэр этэ. Олох ону кэпсээ да кэпсээ буолар этэ, маннык дьарыктаналлар, маннык хайыахха наада. Ону биир ый кроссфитынан дьарыктаммыппыт иккиэн. Оннук саҕалаабыппыт уонна республика чемпионатыгар киирэн тустубутум. Онон онно бастаабытым. Оттон бастаабытым. Ол кэнниттэн буллаҕына аны республика чемпионата Ыммаҕа буолбута. Онно кыттыбытым. Онно үстэ да төртө да кыайан бараммын атырыбыс булаабытым полуфиналга. Онно үһүс үһүс миэстэ буолбутум. Оттон уже саҕаламмыта. Греплинг чемпионата буолбута, онно киирэн кыттыбытым уже ити интерес үөскээбитэ. Оруомна онно Иван Охлопков эмиэ бэйэтин кулуубун арыйбыта. Ол бастаан ол эмиэ кылаһанньыктары Рустам Машарипов, Денис Сипсев дьарыктаммыттара. Кинилэр эмиэ бастакы чемпионакка кыттаннар, ситиһиилээхтик кыттан үһүс, иккис миэстэ буоллулар быһыылаах этэ. Алексей Никифоров, Игорь Сипсев эмиэ бокуонньук үчүгэй баады киирсэн испитэ табаарыһым. Профессиональнай туохха кини бастаан кииристэҕэ иккитэ кыайбыта. Онтон уже да бары бииргэ саҕалаатахпыт дии. Казимир Захаров баар этэ. Билин это Октябрин Яковлевтаах Оннук курдук үчүгэй баайы саҕалаан дьарыктаан барбыппыт Ыммаҕа. Онтон бойобуой саамбаларга кыттан, любительскайдарга онно-манна баран күрэхтэһэн, онно эмиэ туспа көрүҥ буллаайы. Эмиэ иккис тыын диэбиккэ дылы киһи саҥаттаан саҕалаан От интэриэһинэй баай этэ. Элбэх баай туохта ударниктар бааллар, тустуу баар, греплинг баар. Онно бэйэн сатыыргын киирэн оҥороҕун. Алло, бабыттар да буолтар. Сөп. Ата биһи антах залга баран эрэбит. Биһи билигин томми ханыахпар более маннык советскайдыы хайыһатыыбыт дии. Биһиги билин бэйэбит хайдах итиллибиппитин наҕан оннук хайыһыдьабыт. Хаа син холобура бултуйум хим бир папалар бары бараллар була улахан аҥаара. Онно эмиэ ытыахха дуу, көҥүллүөххэ дуу наада дии саныыбын. Холобура оннук буолла наоборот аҕатын кытта бардын диэн оннук иитии арыычча биһиэхэ маннык халтарыйда быһалаах. Онно бу турнир кэнниттэн холобура билигин залга даҕаны иһин эдэр уол бөҕөтө баар буолбут иһин дьарыктана кэлбиттэр аҕай этэ оҕолор. Бу куоракка иһин массовость баар бу оҕолорго тустууга. Дэриэбинэҕэлэргэ арыычча хайа. Урут биһи Тааттаттан боотурдар күрэхтэһиилэрэ кэрэ буолуохха биир автобус кэлэр этэ. Билин буллаҕына микроавтобустар иннэр кэлэллэр. Здравствуйте. Давай, давай, направо. Легким бегом побежали. Степан. Здорово. Игнатий туһунан туу этиэҥ этэй? Саха сирин спордугар биллэр-көстөр спортсмен буолар. Бэйэтэ эмиэ улахан тустуук, тустуу эйгэтигэр эмиэ улахан вклад хаалларда дии. Бэйэтин аатын ааттатан, эдэр сылдьан тустан, аан дойдуга тиийэн Таджикистантан тиийэ тустубута молодежтарга. Онно тугу этиэхпиний уонна бу уолаттара миэхэ бааллар, манна дьарыктаналлар. Кэлэн икки уола Айстаан уонна Айтал 2019 сылтан зал арыллыбытын кэннэ дьаллар дьарыкка. Бу икки уол баар, республика, үс уол баар эбит манна республика чемпиона эрэ. Быйыл Баатырдар оонньууларын кыайбыттара. Заболоцкай турнирын кыайбыт уол баар. UFC папалын ырыбыры. Папаҕын ара. Ага, телевизорынан. Хаам хэбди приветом физкультура. Ээ, киллэрээччи дуо? Хайа, долгуйан. Ыҥырааччы дуо? Нар төлөпүөнүнэн көрөөччү. Оттон наһаа хаһыы-дыһыы буолбакка иһин үөрэбит. Биллэр спортсмен оҕолоро диэн билэллэр буоллаа дии. Онно хайдах сыаналааллар? Мин сыаннарым ото үчүгэй. Бараларын кытта кэпсэтэбин. Эйигин аҕаҥ курдук буолуохтааххын эн диэн ким даҕаны маннык Ата хороор баа булааччылар. Хороор, то диэбэттэр. А так оҕолор бааллар. Киэн туттабын, а так киэн курдук буолуохпун баҕарабын. Кубок Содружества Благовещенскайга иккистии дьиэтим уонна үстүү дьиэтим. Уонна Москваҕа иккистии дьиэтим уонна үстүү дьиэтим. Убайгын кытта дьиэҕэ-уокка маннык дэриэбинэ таҕыстаххына тутуһан көрөөччүҥ? Хоторооччум. Хапсаҕай эмиэ үчүгэй. Улааттахпа кырдьан хааллахпына хапсаайынан Ветераннарга. А так охсуһуулары көрөөччүм. Папаны кытта. Хараҕа турааччым булааччым хараҕа хорошистпын. Улааттахпына тустук буолуохпун баҕарабын. Олимпийский чемпион. Туох наада диэхин Онно күүстээх дьарык наада. Онно техника, физика элбэх. Ыччат дьоҥҥо оттон спортунан дьарыктанын диэн этиэм этэ хайаан это муҥа буолбатар любой спортунан дьарыктаннаххына эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буоллаххына. Эр киһиэхэ тоқайан оннук наада дии саныыбын. Миэхэ куруук өйүүр дьоммор, биир дойдулаахтарбар томахтаныам этэ. Наһаа үчүгэй баайдык ыалдьааччылар. Мин хатаан маннык это публика маннык туох үдүтэр ойон тахха таххабын маннык хатаан хайаабаппын. Махтанабын куруук оттон иһи баар буолан диэх халла маннык результаттарыттан көрдөрө сылдьабын. Күндү көрөөччүлэр, спортка талаһыҥ, спордунан дьарыктаныҥ, спорду өйөөҥ. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Ой, хайа Победу над своим соперником из Ирана Мартена Геодичекой. Уолу көрөн киирэр.